Yn anffodus, mae troseddau casineb yn digwydd yn rhy aml yn ein cymunedau. Ond a fyddach chi'n gwybod sut i adnabod un a rhoi gwybod amdani. Weithiau, bydd troseddau casineb yn dechrau fel digwyddiad casineb. Gelyniaeth yw hanfod digwyddiad casineb, a chaiff ei ysgogi gan anabledd, hil, crefys, trawsrhyweddol neu gyfeiriadau rhywiol. Mae sawl math o ddigwyddiad casineb, gan gynnwys difrio, bygwth trais, bwlio, codi ofn neu gamdrin ar-lein. Pan gaiff trosedd ei chyflawni, bydd digwyddiad casineb yn troi'n drosedd casineb. Os torri'r y gyfraith, cyflawni'r trosedd, a gall hyn gynnwys ymosod ar rywun, ei aflonyddu, gwneud difrod troseddol, neu anfon negeseuon casineb yn y post. Os ydych yn meddwl eich bod wedi gweld trosedd neu ddigwyddiad casineb, neu wedi dioddef hynny, mae'n bwysig iawn eich bod yn rhoi gwybod i'r heddlu. Bydd ein swyddogion yn eich cymryd o ddifri, ac yn helpu i wneud i chi deimlo'n ddiogel. Drwy roi gwybod i'r heddlu, ni fyddwch yn gorfod cymryd camau pellach, ond bydd yn eich galluogi i gael y cymorth sydd ei angen arnoch. Efallai y bydd hefyd yn golygu na fydd yn digwydd i chi eto, neu i rywun arall. Mae rhoi gwybod am drosedd neu ddigwyddiad casineb i Heddlu De Cymru yn syml. Os nad yw'n achos brys, gallwch ffonio 111 a siarad â'n staff profiadol iawn yn y ganolfan gwasanaethau cyhoeddus. Os yw'n argyfwng, dylech ffonio 999. Gallwch hefyd fynd i'ch gorsaf heddlu leol, siarad â swyddog neu PCSO sydd ar betrol, neu rhoi gwybod ar-lein. Os byddwch yn rhoi gwybod am rhywbeth, bydd un o'n swyddogion yn cysylltu â chi mwyn cael rhagor o wybodaeth am yr hyn sydd wedi digwydd. Byddwch hefyd yn cael swyddog troseddau casineb penodol a fydd yn tawelu eich meddwl ac yn rhoi cymorth a chyngor i chi. Pan fyddwn wedi gorffan ein hymchwiliad, gallwch ddweud wrthym beth hoffech chi ei wneud nesaf. Gallwn hefyd eich roi mewn cysylltiad â gwasanaethau lleol eraill fel cymorth i ddioddefwyr a all helpu efallai. Os byddwch yn meddwl eich bod wedi gweld trosedd neu ddigwyddiad casineb, rhowch wybod i ni, hyd yn oed os nad ydych yn siŵr. Dyma beth y dywedodd y rhai oedd yn teimlo ei bod yn gallu cyflwyno adroddiad i Heddlu De Cymru. Cymerodd yr heddlu y mater yn ddifrifol iawn. Rwy'n gwybod, os yw yn digwydd eto, byddai'r heddlu yn deliogedd yn syth. Atgyfnerthodd y gweithredwr y gwnes i y peth iawn drwy adrodd y digwyddiad. Mae rhoi gwybod am droseddau a rhoi adborth i ni yn ein helpu i gynllunio'r ffordd rydym yn gweithredu. Mae eich barn hefyd yn ein helpu i ddeall ac ymatab i'n cymunedau yn well.